Mangkhiba Mou ama Sina Fangkhre mayang langjingdagi mau naha ama numit kharanigi mamangda mangkhiba nawraibam ongbi sanahanbi devi masagi sahi kunthra mari pukri amada tawraga sina leiramle hairi mayang langbam Rishikantagi mihat akanba mawongda condemn tawi on Manipur Muslim Organization Coordinating Committee singda lona yadaba khulai paiba singbu military crackdown tawnaba arrange tawbiu haina Deputy CNP leader Sri Pabung Ranjit Kanguzamna Governor da thamkhre MP Bimola Koizam MLA ke Ranjit Singha amadi MLA Thoksom Lokesona kukirami hathina hatpikraba laikhidraba mayang langbam Rishikantagi JAC ga loinana Governor unaruraba matungi paudamni mayamna Governor unaruraba matungi paudam asi tabiningba taragadi khudol hariba Facebook account asida tabiba phangani Kuki militant singna mihathina hatokpikraba mayang langbam Rishikantagi thawai yaudraba Hakchang Jnims puraktuna Jnims ki Meerel Shangda Ywrkhre Governor na thamoi sokna nungaitaba phongdokhre senaba singphanaba war phutingda honari Governor Surachandpurda mathong khangdaba singna Rishikanta hatpagi mayokta lambi thingdore pung humputarani thoigi manungda mihatpa phagadabani NIA da case sinagadabani misam ngakpa ngamdrabadi Central Forces sing hanbikro Manipur gi miyamna ngaksa hawrage kokomi Imphal West District ki encroacher sing takthokpagi thabak sathaba hawre DC modbung kaithendagi se lakpa kuki ani phare nupi masa amada natabali chaluba miyoi ani sahi kunmanga gi phadok pikhre Tripura gi ibudau puthiba haraubagi lailam thokre awang nongpoki saksu manaba yelhomi sing mateng pangnaduna hingminanaba hona haudrabadi aikhoigi tunglam chatlairoi Tripura ningthau pardiot Rishikanta mihat nahaunana Kanglupki irang thohananaba lamhen tu henba singna thawaina sinba thawongni lupmanga